hamona gorle sen alada, samagrik hamona gorle sen alada de. Somogro pranire tumi judi sogol pranire judi sugi okko sen alada. Sen bej punyo. De, sutro mukto oi pare de ai sen. Te ja hok, ecche je tumi deba manusso hetu suk mongolatten Buddho murti dan, songho dan, osto poriskar dan gurile, bhikkhu songhore pinno dan guri goror, ar idu sroddhaban dayok dayikare gonobhojon dan goror. Ei hoidene mui hiju sodhormo desona gurim. Sodhormo desona guribar agedi Tothagoto Sommok Sombuddhogonore tinbar moitri sitto lonei loi bondona gurinei, Sarak Buddho, Accho Purush, Orot Bonobhantere tinbar bondona janeinei, ecche Buddho sason rokkakari, Buddho kulputro, bhikkhu songho ar dayok dayika jara ago ei no paro, bekkunor proti moitrimoy ashirbad dinei mui hiju songkipto akare sodhormo desona gottung jangor. Sadhu, sadhu, sadhu. Dhormo jinissan rokka gotte jene je sobseye gom nahi prodirup dejot. Prodirup dejot raja jen hoi, porojayo sen hoi. Raja je Buddhor soron lonei loi jibon jabon gore, dhormo songhor soron lonei loi, projaguneyo nahi Buddho dhormo songho soron lonei loi jibon jabon goron tara. De, mane idu oprodirup dejot kothin oi. Te ekkan mui upoma dim, upoma olode ei ekjon grihi dharmik te Buddhist, aro ekko olode Christian. De, je Changma, je Christian sibe, ibe olode Buddhist, je Changma, edeyo Changma, edeyo Changma. Te gom kormo gotta ta pubo jibe Changma Buddho mane, sibe pubo gom kormo gotta sorkari sagori gorer bottoman Bangladeshot. Ebong ta pudoboyo gom sagori gorer. De? Sibeyo je Bangladeshot, hoito tara bideshot jebakkoi, helle prarthona gocchon. De, bideshot nahi jebak tara. Te ikkunu, te jibe Christian mile boicche, te sibe Buddhist-uno se sor sorigun, te 15 din ek mas te paleye. Sor sorigun seba pujo gocche, ebong edekke Buddhist ijebe Buddho murtigun te siyong de ebong bondona gore. Te hi gocche? Atte guri ta sor soriri, mane ta Christian banebatte te bebosta gocche. Te hotat guri tobe te do Christian bane no pare. Christian banana de ekkan buddhi lagibo, ekkan kusol lagibo, ekkan gyan lagibo, ekkan iye no lagibo na tattun. Te siyan buddhi gurinei ta buddhi gocche de, tara swami stri ortat pudo oboloi pobo je room-ot than, se room-ot Christian-o murti-un age. De, ar je ajonot Buddhist-un agon, Buddho murti, Mahapuruso murti-un agon, se ajonot te iye gocche. Te hitara hitara guri, te hotte mui ma hoide ta suribore, "Ma, baba, mui no thele ama room-ot ekkana bhat didogoi, seba gocchogoi, pujo gocchogoi." Hudu? Oi Christian-o se murtigunore. De? Oi ta buddhi bar goratte Christian gorette te. Te en gotte gotte te jokke no ta ek somoy te baji dibo, Christian murtire bhat dibetten. Aro ede je sor soriye je baji don Buddho murtibore bhat dibetten. En gotte aste aste guri te oi sor sorigun oi Christian-o murtigunore siyot atte guri obbej oye jiyonnoi. Christian murtigun palon guribetten jene jede. Te inni gotte gotte, icche gotte, helle gotte, te igune ar Buddho murti no palana. Honna? Sochori uni. O ine dabito oyon. Ta ine dabito one Buddho muktun hi gocchon jara de ajon tajon bange bunge oi soge sa bidire toyon. Ta ine Hiristan murtigun, sobigun, palade palade tara iye oyon ekkore tara sochori hoite puro. Goda family bo hidi poribar soho. Christian. Dor nonon. Ba jagat hi hi agon mui do no sinong. Bekkun ekkore Christian oi jeyonnoi. Ka kusol loye de ta pudu bo ai de. Ta ei se, sedekke gurine ek thanat, ek poribarot judi dhormo binno thai, onek bada eje, onek bipotti eje. Jemon hodar hodar mui haro dhormore mui nine no gurim. Jemon idu Lori dhormo age, degi nalak. Ta Lori dhormo jara palon goron, tara sidu kom beji somajo manuj, mile morot, Buddhist somajo manuj sidu adan prodan on. Noi? Oi na noi? Oi, bhante sen. Te sei poribejot jara poron noi, ei Buddho somajo milegun, tara bek pale palle ek bojor ulle guri paribekken na ekko ebong sochchori loi. Te aste guri Christian bhokto guribo tara. Te onege agonne aro Christianottun judi Buddhist iye poribar ejon, te tara aste guri hoito aro hidi Buddho dhormo phiri paron. Te sedekke guri diyan dhormo, pap ebong sot dhormo, punyo dhormo, edekke guri judi gorot tele, para bajit iyet tele, iyan pap oi, iyan omongol oi de. Te omongol hette oi, ui sil pale no paronne. Buddho dhormo do hadi dhormo. Te jara hadi dhormo rokka guriye do tara apran chesta goron. Ar jara bok dharmik, tara do emne ekkana ene deganne ai, jemon murubbire no degona tumi. Bhante. Ei ukko member-ot darele, ukko chairman-ot darele, inni ole hujur, unni ole hujur. Noni? Mane putto hebatten jene je, onek kisu te je jagat jai na keno, sei jagat te se murtigun te soronapunno lono puribo go. Se dhormore, onano put pebatte jene je. Te senotte ikkunu ei bises gurinei guri ama Changmagun, ami hadi dhormo no sini, ama Changmagune sotto dhormore ami no jani, ama Changmagunor dan sil bhabana jinis ejo je sotto, edo je ekkan mongol dayok, edo je mukto lab oi pare, se jinissan ami hintu no buji. Te siyen no bujonar harone amar ek jat onei amar binno jat. Ami Musulman dure thuk. Musulman dure thuk. Te eibabe judi dhormogani binno oi, pap dhormo ebong sot dhormo judi buji no parode oi, amar jibonan jonmo grohon gurineyo noi de dok lage. De, amar jibonan judiyo manob jonmo ami hoi, Buddhore bornona guri, dhormore bornona guri, songhore bornona guri, ami je rokka guri no pari. Durlobhan ami bujileyo bote, ami je rokka guri no pari de. Te ikkunu sotto dhormogan janibatte, sotto dhormogan bujibatte, sotto dhormoganore gedo obatte, sotto dhormo dorson guribatte jene je amattun ei mohan geni guni binoydhari binoy pidok, obhidhormodhari obhidhormo pidok, sutrodhari sutrodhor pidok, amattun aro hedi ei Tripitokko bhantettun amattun gom amattun desona sunona dorkar age bottoman muhutte. Ami judi iyeni suni no pari, ami suni mui judi osikkito ong, mui Tripitokko somporke no janongor, Buddhor Trisoronor somporke mui no janongor, mui judi dhormo desona di no janong, tumi judi obiggo no ode oi, nischoi siyot bhul, truti, golot, oporad je thai se. No thebo? Te senotten bhantegun jegun agon, idu do soddo Nondol bhante age, ar idu do bohut amar iye ene do bejar no oyo, ene do huo hi oi, Parbotto bhikkhu, bono bhikkhu. Ta idu hi Parbotto bhikkhu dokko noi na? Jara idu Parbotto bhikkhu nipun dokko agon, ebong soddo Nondol bhante age. Onege aro bohut thanattun, bohut jagattun porichito je bhante anon. Sittun tumi ontoto ekkan dol bottoman porojormo bobissodo lai ekkana amattun edikke guri dhormor alochona, mane alokpat ba gobesona ba dayok pokkottun ba dayika pokkottun ba bhikkhu pokkottun ba songho pokkottun iyeni je alap alochona gorana bisal agar ekkan dorkar age mui mone gorong. Ja ja gorot tumi jiyen icche goror siyen tumi goror bidai amar bhul dhormo oi jar goi, golot dhormo oi jar goi, sotto dhormogano amar hidi ami gorot noi, jibono monodo ami rokka guri no paritte sotto dhormogan. Te tahole tumi nijettuno laj guribar hoda. Nijettuno laj guribar hoda noi. Bhante. Hi? Uggo Hindu, Hindu bolte hi? Tara hi dali don? Tara hi pujo goron? Ta Hindu dhormottun hi pai ho? Uggo judi bijittun, uggo judi sogodattun, uggo judi banorottun, uggo judi gurottun, pujinei puji judi gyan sotto dhormogan lab guri pare, ta Buddho hitte hoye? Buddho hodagan hi hoyede? Buddho hotta gyani. Ona no? Buddho hotta gyani, Buddho hotta hi gyani? Te pranire hingse no gore, te pranire ninde no gore, te pranire obogga no gore, te pranire hidi rag no gore prani ubor. Khomasil, doyasil, koruna, mudita, obekka, ei pranire te sob somoy gyanor bole sogol prani sugi ok hoide. Te tahole ami hono, tumi jemon Hindu dhormo Bharodot jeso, tara je jebhabe boli duon, jebhabe tara iye goron, ukko hokken judi pujine puji, ukko sidottun judi pujine puji, ar gella pura amattun gyan, amattun Buddho hitte lager hoi sodi. Ona noi se? Amattun Buddho hitte lage, amattun dhormo hitte lage, songho hitte lage. Ami judi ukko hi biji, samolo, sap, jok, iye hidi aro, hi guru, guru agon. Banor palene judi, seba gorine judi ami mukti pot pei, amattun hitte buddhi jo pore. Te itihasot age, itihasot do honor nei, itihasot nei de no. Ukko sugor, ukko guru, ba ukko banor palene pale nirban jeye. Ona no? Te tahole amattun ei je dhormogan je amar binno age, mui je iyen ekkan nijottun laj gore amar Changma unde, amattun je ekkan lojja bisoy, jara sikkito, jara obiggo dhormo bisoy, nischoi ama Buddho dhormogan hi jinis ami judi jani pari di oi, se tugi tagi dhormogani je nijottun ekkan laj gore. Oi sigon guro hara hoi para hua jai, o? Hintu judi ajol dhormogan judi ami jani pari di oi, te ami Ponchosil hitte rokka guri no paribo. Te ecche tumi judi prani hotta no goro, te tomar ekkan samajik dol gore no udilo. Je protirup dejot hi Thailand bilen nahi tara alada guri solon de. Thailandot ene hudu sot do ene iye thai, sireni thai. Se do ek kormo loi hono jormo no goron, no goron. Hintu protirup dej ijebe tara jebhabe Buddhore sroddha goron, jebhabe dhormore sroddha goron, jebhabe songhore sroddha goron, ebong jebhabe tara bhikkhu sromonore sroddha, dan silbanore sroddha goron, tara je podedi agon, se pottanoi tara onek tara ege jadon. Ar jara pap gotton tara do norogot o potton oi de, tara do gorib, Thailand-ot gorib agon bile, tara bile dukki. Tara dhormore no manon, dhormore obogga gore, jigun bedo ai. Ei se bedogun jan saj baj no goronne hudukkun, jemon idu majo saj goron, ama Changmane huro saj, ajo saj, edikke saj sidiyo goron. Sigun nahi tara hub ekkan nindoniyo de. Te senotten ami ikko hati Buddho dhormogan judi ami mani, idu Bonobhante roye amar. Ama Bonobhante idu roye. Idu Bonobhante mui soromon thakke, mui goda gujjong gari loi. Bonobhante goda degede te. Indi o, indi se, indi se degibo goda dole degede te. De, indi Changma elak, indi omuk elak, somuk elak, sokkene goda piyok piyok juru. Ami bongeyedi. Te tahole ikkunu Bhanter ashirbador phole idu tomar neta netri hudukkun je dharmik Bonobhanter bhokto jemon Holboranjan Babu, aro je hudukkun je sorkar protinidhitto agon, te tara lone loi je ekkan alochonar maddhome je Bharotbasigun idu ei firi ei bacchon, iyeno ekkan dhormo gun tomar. Iye pabo gun noi. Bharotottun jedikko manuj mora dora uri Sigun do mori jeyonne ek dagi, hostor maddhome no morona. Te ekku jigun baji agon, sigun do tumi jar jar bhumit tumi podarpon guri parli, jar jar jagat tumi enei, tumi dole dala jar jar gorot jar jar dhormo lonei loi, Buddho lonei loi, dhormo loi, songho lonei loi, tumi jothesto idi ei degi nala dokke mui siyonge, degi nalabo dokke gom jaga. Amar tinno district olayo sobse iyan gom jaga. Emon ei mone o mone bui mui no degong juktogan. Emon ei mone mone song bui. Indi ekkore iye hoite, mini iye Lungudu hoite, Lungudu porjonto. Ek thana indi ekkore idu Babusora. Babusora tu. Te tahole ei thanabo jebhabe dol, onyo thana sedokke dol noi. Te ecche tomaro bhaggo age. Edikke jagat jonmo grohon gurinei, edikke jagat dhormo gurinei, edikke jagattun sotto, iye, nirban dhormo lab gorana, iyen bhaggor phole tumi aro punorbar idi iye guri de. Ecche bhanter sotpurush ecche hene, bhanter sotpurush idu bhabona gocche hene, ecche se punyor phole tomar bap dada soddo puriji homme ai. Tomar atte nanu jigun Bonobhantere dekkon bhokto gocchon. Ontoto tara geti bongsotteno tara hi moitri bhabona gurinei Buddho murti dan, songho dan, osto prokar dan no gorona? Hoito se punyor phole, se songhor ashirbade, hoito tumi sei punyo loi tumi ikku idu ei paccho. Tahole ikku tumi jidu jigun agogi, tumi judi Buddhore, dhormore, songhore judi tumi sroddha gurinei thei paro de oi, hoito aro ittun degi bede toma posat jebhabe sikke sikkito ittun degi nalattun jebhabe sore bocchon, bidesh hoite dej hoite sodej ebong bidesh hoite prai degi nala hulli. Jidu jeda sat dege nala hulle jaga, dege nala hulle bekti nei. Hono daj nei bottoman, tumi hi mone horo? Oi, oi, bhante, milok siyan. Morot prai dege nala hulle. Oi, bhante. Bohu dejot sore pocchon de. Bhante. Te senotte mui hotte idu jara idu Bangladeshot ago, idu jara idu ago tumi dole dege nalat. Aro judi tumi dhormo pode solode oi, aro toma posa jemon tumi porichoy duor, toma po porichoy, toma pudubo porichoy, tara jebhabe hi sari gotton, ikku do tara manje jidu hana thalloi bikke guri no hebak. Tarar judi niti thik thai, adorso judi thik thai, manje jidu hana thalloi tara bikke guri no hebak. Ar hiya tarare rastriyo bhabe sinte guri de, oi na noi? Bado sinte guri no de. Majjo se jole tenga bedon dero, oi na noi se? Te tarar hi sinte? Tobe tara sinte hokkene bul pode hokka jabo, sinte hokkene tarar iye oi jabogoi, lori jabogoi, jokke sami istri hojje bajebak, jokke sodormottun suto obak, jokke sojjori no palebak, jokke juhela obak, jokke hide hi hi nang, sakka hela obak, he? Jokke mod hebak, jokke hanji hebak, jokke jogora hebak, jokke huro sugor pujo aramma guribak, ei se hoite tara tahole suto oi jebakkoi. Ei sara sakka guri obak. Bohu manuj saguri sari tara ei padon. Bohu manuj ei harani loi bottoman jelot agon, hi mone goro tumi? 30 lakh, 40 lakh, 60 lakh, 1 kudi, 1.5 kudi pojjonto tara obijottun, sedekke bankottun sul lone loi, ei lone loi, sei lone loi, tara hara hone uronone, tara ikku jelot agonne, bohu manuj jelot agonne, hobor pana no podo. Ei senotte Buddho hitte lager ama? Adorsobadi obatte, adorso poribar obatte, adorso gyanan obatte. Oi na no? Tahole tumi je amare anyo, tomattun adorso obo de, prani hotta, suri, mije hoda, bebisar, mod, ganja ittedi no gurinei, Buddhor upodes palenei, sojjorire tumi pala guribo. O mile helle ekko de ji hegu, sojjorire thek guri. Te ode ebela buro mila pale no paribo. Te ode ebela buro milare badi no paribo. Te ode ebela buro mila habor subor dodi no paribo. Te ode buro mila bichana dodi no paribo. Ei te jiyegoi, Bharodot jiyegoi. Ene than ekko hakke na uttoredi jai hakke dokkine hani hani agede. Than ekko ene bhai. Rangamatte tun. Te tahole tumi so, mane ta bobo hotte mui sojjori pale no parim ar. Ta se sojjori, se pudo bobottun tattun tahole Buddho gyanan nei, tahole dhormo gyanan nei, tahole songho gyanan nei, tahole moitri gyanan nei, tahole ta Buddho otit jonmo, bortoman jonmo tattun punyo nei. Te Buddho bhikkhur desonagani te onudhabon guri no pare, buji no pare, ona no se, dorson guri no pare te noi, te jar karone tar chittobo phire no pare, te chittobo phire no parine, emon hi pap, moha pap tar dukkebo. Matri hotta, pitri hotta, Buddho roktobot, orohotta, songhobed. Iyeni hi ekka pap mone gorode tumi? He? Bap ma je elo padare ba pele jiyego. Tatte ukko ribu. Ukko ribu sibe. Ta pobo judi pele jai, ta sossurire de ecche tenga poije horoj guri bo anone na. Bo ette ana jai. Bo ette bujo jai. Ji ette bujo jai. Bo ette de jai. Ekkan lokko uddiccho age ta pijonodi o. Mui buro om ekdin. Hoito mo jamei, hoito mo jiyi, hoito mo puyi, hoito mo pudu boye sebak, hoito nadine sebak, hoito pudine sebak. Se ekka uddiccho no thane. Te je agulot pele gelo go, suri guri, tale ta pudobo judi gello, ta sore judi gello, Buddho samene judi ta prarthona gore go? Ona no? Ta tar ubo hi oi pare hoiso de. Are sap no dilo do, muo sap no do, are sap dibo. Ei sedekke miliye, sedekke morot bou agon. Ei sigun dhormo hoda tara otit jonme nai, sigun ohetuk hoi. Sigun ohetuk hoi, sot de Bonobhante hoide, hetu, ohetu, dihetu, trihetu. De, igun bile ohetuk manje dhormore no manon. Ohetuk manje dhormore sroddha no goron. Ohetuk manje dhormore bichchas no goron. Ohetuk manje matri hotta, pitri hotta, Buddho roktobad, songhobad gotte tara dida bodh no goron. Jiguno muhutte tara hotta ebong tarar se bap mare porjonto tara matte, tarar hono moitri sinde no jagede ai, ibe ma, ibe ba, sedekke tar gyanan no jagede bile, hi mone goro tumi? Senotte ana juri bo ani no pare, ana juri po juri no pare, jame juri no pare, hi mone goro? Jaibo sa puribo, juela hoi, na sakka ela hoi, na ponchosil pala, na maje moddhe ottosil pala, eh? Na hi tar bap mare seba gore, na no gore, jaibo sa puribo. Te jaibo milebo bobo sa puribo. Bile ikkunu do agedi do bo sa janne pholona jibo hammo puribo, phul sabogi, guno jana puribo. Onyo onyo sinta no gorona. Phul sabogi, gune janye, hammo oye te an tara bo ani bekke no. Ikku se jinissan nei. Poriborton oi jeye ta noi. Te ikku agede ikkunu, iyar agede senor por hi oye? Senor por oye dagede pholona jibo bile sikkito. A ikku bo ani na, a sikkito ole ani na. A pholona ole sikkito. A hoye do, a dol oye na, a bodu. Somosse hi? Ikku sen nei ar. Ikku bijoror nahi? Ja, bo do sollo, bo hi sorkari sagori gore na no gore? Aro soribo, bo ma bo sinde gore, jaibo sorkari sagori gore na no gore? Ikko emon ekkana iyo no? Oi na no? Ei se gyanan noi, ebong bottoman Buddho gyanan somonno o puribo. Lega pora gyanan noi, Buddho gyanan judi somonno noi, te tahole te gyani noi hi? Te ana judi bo ani na, se bile judi, se mile judi por pale oi, tara hi guribi? Hele diyo no paribi. Ar bipod de, phul jamuro sap, phul lege jei hi obosta? Guru soron noi ne? E por pagolle mili, dussil mili, gora gora bere boran hoje, se mile judi bo ano de sibe. Tahole hoja utte do dhongso goribo. Adam bujje no hidi, gorom guri dede. Hi mone goro tumi? Te bo an nayo, adorso mile na sana goribo na? Te ana jere bo ani no pare ji. Te bo dadayo, ana jere bo no du. Bo sa puribo. Silo banai na na. Mokko judi silo banai, mokko judi aro sauri gore, nekko judi siloban oi, nekko judi sauri gore, tahole tar darai onek kichu jati aja gora jai. Jati unnoyonotte, dhormo unnoyonotte aja gora jai. Hiya? Bohu manuj Buddhor ashirbade dega jadi, jara mokko lonei loi, swami stri sagori gurinei guri, tara Buddho bihar jaga, Buddho bihar tulibatte jaga hini hini dan goron. Ebong tara se Buddho bihar jaga dan di no parleyo, tara se jagat bihar dan guriba. Jaga ebong bihar dan guri no parleyo, tara bhikkhu jidukko obosthan goron, tara nitto Sariputto tara bebosta guribo. Ebong jara gorib, gorib, bhikari, ar tarar ase paje tara sineyo tara nahi chesta goron de. Swami stri geni ole, swami stri sikkito ole, swami stri sagori golle, ei dhormoyo rokka oi tarar darai, somajo rokka oi tarar darai, jado rokka oi tarar darai. Hi mone goro tumi? Oi na no se? Te judi sorkari sagoriyo nei, nekkoyo sagori nei, mukkoyo sagori nei, te dhormo dik digiyo gyan nei, aro te ducchi. Te dhormoro porihani, aro hidi somajoro porihani, jadoro ekko porihani. Te sedokke mile bohut no agon. Ei Allah Allah gotton noi. Ei ekko Christian lodon noi, Hindu lodon noi, Musulman lodon noi. Te se mileune ekko hi guri patton so? Tarattun judi gyan thado, gom obiggo jame judi Changma judi sagori bola pedak, dhoni manjo adot edak, tara ecche judi hammo odak, gyan onek kisu porojonmore amare dege jebar lakko noi. Hintu tara joto sikkito oye, jemon Nanye Soro dukku. Doctori sigatte mottun Norohongole lakka tinnu. De? Te doctori thabe, doctori sige. Ma boyo primary school-o mastor, ma, oi bap boyo primary school-o mastor. Ukko riji. Te doctori sikke sikke sidenga. Ta mo sidu ecche te. Mo sidu ene, ei Nanye Soro junot ecche. Nanye Soro junot ene. Norohongal sallodi Nanye Soro junot. Te Nanye Soro june hode amattun no sedokke beje bara Norohongal nei. Amar kebol matro tugi tagi jara idu doctori ijebe agon, sikke gotton ba agon, sigun tara sa. Igun ami beji no paribo. Te ta mo sidu ecche. Mo sidu hor paidi Norohongal age hinnu. Te Bonoan diye ala sidi. Hode mo Bonoan dire seba gore mo modo mone hotte. Songhore seba guri ar omodo mone hotte mui doctori onei o. Ta muiyo ekka babilung. Ba hi hong ai? Rottonongor Bonobero hi hong ai? Ukko jodi doctor oi, obiggo BA, iye di, MBBS doctor oi. Ta moro ekkan nam noi. Rottonongor Bonor ekkan nam? Jadoro ekkan nam. Oi, mui ukko dilungi ai tore. Nija, mo sibi. Te tenga jacche. Mo tenga hette didi. Tui sigine tui hotte noi. Ei, Bono Bhantere, si icche uribi, Bhikkhu Songhore, si icche uribi, gorib dukkore, tenga sara si icche uribi, eh? Ebong jara majon agon, rugogrosto, sigunore tui si icche uribi, aye tenga, moro punyo hok, nija, te nijeye, botta bore nijeye. Ratiya botta de, tani nene, haj gollo, siri ukko Hindu loi de. Ikkunu ekka Canada na Australia ayo de sa siri. Ikku tara gorot no tuloni de eno bara. Somaje no tuli, gorot no tuli. Tare ai. Ei ikku hala pu oye gudi. Hindu. Ta tahole ta jador hisa, hi ta hi di, jador hi sattok guri pallo. Hi? Sasonor hi sattok guri pallo, dhormor hi sattok guri pallo na? Ei sedokke mile jotoi sikkito odok na keno, ducchil mile, ducchil nari, jati somaj dhormo judi no sinede oi, sibe ta idu thele duk, sidu thele duk, sidu bilen tara nitto sarasari on. Ekkore bile hono rokom iye ura uri mara mari dor dar guri uri diye ekdin satta mulo aro swami stri on, aro jokka bile satta mulo jabo aro parapang. Ei tarare hoide siyen ekka obisopto jibon noi. Ecche jador obisopto jibon. Tattun buk gora no parello. Ei senotten gurugun bottoman porojormo amar jigun etton. Sigunottun amattun ei tumi tomattun do tomat eto siga no puribo. Hiya? Tumi Bonobhante toma jibonot Buddhore dekku. Buddho yo geni geni dharmik elak, ei geni geni bor bor iye elak, bhante elak. Bonobhante elo. Aro bohut bhante elak idu, Bonobhante badeyo. Idu to toma degin elo Rajguru royegi. Ei je Rajguru elo, ei je bile royegi. Honna? Sontu Bapu. Teyo do bile degin elo elo. Tale Gyanasri bor bor bhante uni do elak. Ta tomattun do mui mone gorong, tumi jodi ekka dhormore monot pude paccho, jale paccho, dhormogan alogan, tomar edo no lagibo. O tomar jigun nadin pudinor jibon ejer ba porojormo etton, igunottun beji lagibo. Ta igun dhormo lab gotte jene je tomattun akkol o puribo. Tumi akkol ole o toma pije pije nadi pudinun gele, tara jodi dharmik on, ei toma ajonan tara aro hebak. De, te senotten amattun geni lagibo upasok. Mui jinni jedung sar, mui age honge geni o. Age geni o, te onyo onyo prarthona guribe de. Ei, ona noi? Geni no one jodi engineer, doctor, mistri, professor jodi tumi hamona goro, tahole ekka bipodjonok no? Ei, te sedokke gurinei hi lab? Ei senotte tumi jodi dharmik ole, jemon ei bhantegun, ecche Buddho putro ijebe, ecche tara sil di patton, ecche tara dano hoda hoi patton, ecche tara silo hoda hoi patton, ecche tara bhabana hoda hoi patton, ecche ontoto toma Mokpara elagabasi, ei bhantebo udukko neo, udukko manuj jure rai hoi paron. Udukko manuj punyo or. Ecche Buddhore siyong dedon noi, ecche Buddhore bonona gotton noi, ecche Ajari Purnimat, Magi Purnimat, Bhadra Purnimat, Bojigi Purnimat, hoto je kothin sibor dan aro dol dol no goror, tale ukko bhante darai homma ekkan mongol oye. Ei bhantebo jodi no onei, te jodi Christian odogoi, Musulman dhormo te jodi grohon gottogoi, tale amar homma ekkan aro jibonor moddhe amar haidi opuron thedo. Ona no je, amattun je edikke bhante dorkar age. Amattun edikke bhante dorkar. Amattun, tomattun, amattun jemon edikke bhante dorkar. Amattuno toma dokke dayok dayika obosso dorkar age amattun. Dorkar nei? Age. Siloban dayok, siloban dayika, dhoni dayok, dhoni dayika, geni dayok, geni dayika, nirogi ole aro gom no obo. Dirghokal tumi baji thei no paribe. Oi na no se? Rog mukto, sedokke guri thana je edokke guri amattun je dorkar age. Ei iyen sinte gora puribo, jara gabucche, gaburi agon, amattun iyen jodi sinte guri di oi, amattun edikke podot amattun je tha puribo de. Ami jodi no thei di oi, amar je bipod ebo. Amar somaj hi or hobor po. Ami je dol dol or, ami je party party or, ami je dol or, ami je party je or, oi obo, elle hodonne, Sontu hodonne, ama Sontu moribar bhai nei. Honna tara manje hodonne, ama Sontu jokka moribo, ser bag obak hotta bandi. Bharodot obak ek bag, Bagejuri obak ek bag, Rangamatte obak di bag. Tahole so, hon chinte chetona lonei loi, Rangamatte tara party gotton. Te jat hudu rayon, tara homoro rayon, na mono rayon, na mada hure rayon, hudu rayon tumi ekka bijor guri paro. Hi? Mui do mone gori toma tara mono do no ragan, homoro do no ragan, hudu mada hure no ragan na. Oi pedor hidi. Ped niti. Ped niti. Rajniti. Ei amattun ei somporkayo, rajnitik somporkayo amattun dokkota ona sar. Bana Buddho dhormo sombonde dokkota noi. Buddho bekkanidi dokkota de. Rajnitik ho, samajik ho, ebong dhormo niti ho. Dokkota, oburibota amattun. Ami do ekko bana BA pass, MA pass gocchi, sok sama lageye, suttu lageye, mane bor officer nang der, tara hoda sunile ami biyodot puribo. Ami sune puribo da, je o sikkito bektibo je dan, iye hoda hor, mile ok morot ok, eda hi Buddho gyan age na nei? Buddho gyan jodi no thai tattun, tahole ami ta hodani sunile bipod puribo, bipodot no puribo? Puribo. Buddho gyan jodi thai, ami ta hodani mani, ami ta hodani dhori, ami ta hodani suni, tahole ami rokka no pebong. Dharmik raja hitte oi? Dharmik raja jodi oi, projagunore bile hoide hiyongot je, projagunore hoide Buddho sidu je, projagunore hoide bile dhormo sidu je, projagunore hoide songho sidu je, ebong sidu, rajabu adamot bhikkhu songho Buddhore phang guri guri nejadi tar projagunottun. Ei sedokke guri amattun jodi gyan oi, amattun sedokke murubbi no lagibo. Ona no? Te senotte upasok upasika, tumi dhormo manot, dhormogan tumi sebade, tomar bon, tomar bei, tomar ji, tomar nadin, tomar pudin, hon podedi jar? Ek. Ditiyoto, ami do ekku toma bei bonun, ama bei bonun, ma Ingreji paribak, Bangla paribak, bereni age, jibo dokko age, bareyo sigi paribo. Di dagat, di Sidiga, di Siledot, Satta mulo no jar, indi buor jargoi. De jargoi Hindu lo. De jargoi Musulman lo. De jargoi indi Christian lo. Te tala obosta hi? Tomar jibo hudu age ikkunu? Tomar under-e age na tomar under-e nei ho? He? Under-e age de. Hene under-e age to? Na, hene under-e age ho na, ta Hindu loye goi. Hene age bo, Musulman lo Allah huribo goi. He? Hona na? Hodokkani ji thela yo sede kore amodo alanga gedi gutte attiyo gorot bade onyo gorot iri no dusu. Seniyo bipod age disi. Tomar je aja age se aja ekkana thak puribo de. Ei seno ekkan birat chinta bijoy no na. Ei seni lega pora sigede yo milegunore. Tomar nadin pudinore ekkana je se gyanan ekkana ragana dorkar age de. Ar tomar pogun, te tomar jaok, tomar pudobo, tomar bo, tomar po, tomar ibe pu, morot pu ibe tomar ji, ibe pu ijebe, ji pudobo ijebe no sei no paribi. Pudobo ijebe sele, sibe sadanga obo. Ha hure rag, hingsi, ogyan bebohar guribi. Ji ijebe judi so, tahole ji, iye nahi, pudobo. Uye bo tun pari hagoja. Uye bo tun ani hagoja. Ta to abare to donya no duoj. To dare to donya no duoj. Ta to putto unore to donya hakka mami iyare to donya no duoj. Ei sokkolo tomattun sa puribo toma. Moitri sok lonelo. Ar tattun hi gora aribo? Ma, bap. Ma, bap ijebe sele tomar habor subor dodibo. Tomare ak bhat habebo. Tomare ak thallo dodibogoi. Tomare ta seba guribo. Tarar darai, tara jotodin buro no on, tumi honodin hosto no peba. Iya ma de, bap pe. Ukko po sai babore jedikke sroddha gore, dharmik po, dharmik jiyi, mare sroddha gore, thik tara sedokke guri sroddha guribo. Iya, tara manye sidu jeno, hamar jeno ebak, gabur gora jeno ebak, tara satta satta tenga padon, bedon padon, habor subor loi dibak. Te tahole tomar ei pudobo ukko lokki no? Sil palala lokki, ar sil no palala olokki. Didi, peja. Boro peja dokke gidi. Ona na, ona. Sil palala hidi? Lokki. Visakha puji eda itihasot age do. Purur birat sagol, guru. Haji sini sini jiyon na. Visakha jokke bojar ta loge loge pal pal. Sotte Bonobhante hoito de, Visakha boibot age do na noi, Ayushman Abusu, o? He? He? Na? Ei ta Visakha jot boje ta sot dono no ta puribar. Ei tayo Mansuritto hudu ecche te? Babusora. Babusora, idu no Balutturot. Ta idu ene ta jodi gome the pare, ponjasulom pale pare, bap mare seba guri pare, dharmik oi, tahole tar darai bohu manje aro idu sigibak de. Pholona hudubo sobo. Tuiyo pholona hudubo dokke ji oi. Bo anile aro gom gom sikke dibe ke noi? Oi na noi? Ei senotten, ecche jemon Bonobhante age hene, ami ekkana ole Bonobhantere dege pari. Ami Bonobhante hoda hotte noi, tumiyo Bonobhante hoda horo. Ei, tahole Bonobhante hoda lone loi, tumi toma pojare sikke duo. Amiyo Bonobhante hoda lone loi, ami tomare upodes di pari ro. Ei jodi ekka gom jodi oi thagode, tahole tumi ecche je amare anyo hosto gurine guri, tenga poije horoj gurine guri, attiyo sojonore, posare, bo, pore no dine no di, ecche tumi je horoj goccho, amar idu ejanar phole tomar jibonor sartok ok, ar idu amare ananar punyor phole, ecche je Buddho murti dan, songho dan, ottopekka dan goccho, bhikkhu songhore pinno dan golla, ebong sroddhaban dayok dayokare gonopujon dan goror, ei danor darai tomar punyo ok, tomar suk ok, abot bibot mukto ok, ontorai omongol mukto ok de. Te tomar hidi ayu borno suk bol progga puripunno ok, dhormo chokko dhormo gyan lab guri paro para, ajab hoi gyan, ajab hoi gyan lab gurinei Buddho dokke guri nirban jei paro para de. Ar jodokkon nirban no jo, bekkune jate Panchashilun dole dala palon guri paro para de. Mui Buddhottun, dhormottun, songhottun Sara Buddho Bono Bhantettun mui bondonar maddhome ashirbad prarthona guri dongor. Songho pokkottuno ami ashirbad guri, bekkunor suk ok, bekkunor mongol ok, ei ashirbad gurinei guri songkipto agare sodhormo desonagan iyot mui sej guri dilung.